Què ùn hè micca male, mì. Cosa? Un cicciu d'ipnosa. È ghjova à chè? Eh bè, prima hai dettu ch'hai male à a spalla. Sarà una tendinite. Eh bè, fighja cusì, fighja. Guarda. Installez-vous confortablement. Vos paupières sont lourdes. Vous fermez les yeux. Inspirez doucement. Expirez. Une sensation de chaleur parcourt votre corps. Des pieds, jambes, Eccu. ventre, Oh, possu andà à beie un culpettu cù l'amichi. mains. Vous vous sentez légère. Vous êtes sur un nuage. Le calme et la plénitude. Po, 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 fighjami chì crepata, fighjami chì crepata, avà ci n'hè unu in Castellacciu chì hà vintu u lottu. Oh, basta! Bon, hè vera chì in Castellacciu ùn hè micca travagliendu ch'elli ponu esse ricchi, eh. Ma t'aghju un affare, cù u lottu ci hè ancu à fiassi. Dopu ùn sai micca tù s'è a donna vene per tè o s'ella hè interessata à i soldi. Allora chì, Ghjughjù, ùn hà micca bisognu di u lottò per sapè chì e donne s'interessanu à ellu. Eh, ma quantunque un bellu lottò t'aiuterebbe, eh. Eh, ci vole ch'elli veghinu ciò chì tù hai in lu core, micca in lu portamunì, eh. Bon, hè vera chì quì tù, Ciccia, u to core ùn lu ponu tantu vede, eh. Sarà megliu chì tù vaghi à fà un lottò, và. Oh, Mona, cosa fai? Sortu à piglià appena d'aria. Appena d'aria? Cù stu timpurale? Ghjustu appuntu, parlemune di stu timpurale. È fala tutt'annu nant'à l'antenna, ùn aghju più retta. È s'è tù vai in giardinu, hà da cambià cosa? Vò in cità. In cità? Cù stu timpurale. Aiò, veni, fighjemu ste cassette ch'aghju trovu in granaghju. E cassette? Quant'anni hai? 80? Megliu d'avè 80 anni chè risicà a vita per appena di retta, eh. È po ùn aspetti nunda à st'ora. Ùn si sà mai, eh. È s'è l'omu perfettu mi manda un missaghju? Cosa hai cum'è cassette? Una mi pare bella. Ghjè a vita d'una culunia di furmicule à bordu di l'Amazona. Mona, volta quì, aiò! Aiò, chì piove, Mona! Claude, tu dors ? T'es réveillé ? Allô ? Y a quelqu'un sous les draps ? Tu m'entends ? Oh. Tant pis. Oh, j'avais une folle envie de faire l'amour. Tu m'as parlé ? Qui, moi ? Ah non, je dors. Ah, ok. Alors, je prends une douche. Froide. Orlando, cumu mi truvate? Eiu mi trovu bella. Fà bè, tù. Pari un vechju, pari. Cumu vo site scemu. Spiegami qualcosa. Eh? Cumu si face chì tù, chì hai vistu tuttu, hai scuntratu e più grande star di cinemà, cunnosci à tutti, è ti ne stai quì, luntanu di tuttu. Hè u cuntrariu, ghjustu appuntu. Ghjughjù hè talmente cunnisciutu ch'ellu hè statu ubligatu di vene in paese à piattassi, veru? Cusì i paparazzi ùn l'imbestianu micca. D'altronde, n'hai digià vistu scalà in l'attellu di Ghjughjù per rompe li e stacche? Ah nò. Voilà. Ma induve serà? L'aghju po lasciatu quì. Cerchi qualcosa in i libri. Ghjè a prima volta, ti possu ritrattà. Ùn ti ride micca di mè, aghju persu u mo agenda. U to agenda? Ma ùn ai micca appuntamentu cù u masciu stasera? Ghjè què u prublema. Aghju scrittu u so nome nant'à u mo agenda è ùn mi ricordu più di quale hè. Chì vergogna! Vai, apri è dì ch'o sò malata. Salute. Salute! Entra, a mo surella finisce di preparassi. On se commande quelque chose ce soir ? Mais c'est moi qui choisis. Et pourquoi c'est toi qui choisis ? Ben, parce qu'au final, à chaque fois, c'est toi qui choisis. Mais à lui, il veut la jouer mâle dominant. Tu veux choisir ? Oui, c'est moi qui choisis. Ah ben, choisis. Tu veux manger quoi ? Bon, o donne, je m'en occupe, va. Toi, regarde la télé, va. Oui, c'est moi qui choisis le programme de la télé. Voilà. C'est dur pour toi, hein. Très, très dur pour toi. Faut pas déconner. Parce que là, peut-être s'excuser. Ça suffit, sortez d'Ici. Tu veux regarder quoi ? Tonneau. Ça y est, le bon moment. Le relief, les nuages sont nombreux et donnent quelques averses le matin. Le vent d'ouest se renforce.